Абон чырыстон адӕм бӕрӕг кӕнынц дины сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу, Мады Майрӕмы кӕрдӕн. Нӕ бӕстӕйы йӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой дыууадӕсӕм ӕнусы. Чырыстон диныл хӕст адӕм ӕууӕндынц, Мады Майрӕм сӕ кӕй хъахъхъӕны ӕмӕ сыл кӕй ауды, ууыл. Адӕмы хсӕн куыд дзурынц, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон хурбон куы уа, уӕд фӕззӕг дӕр уыдзӕн хъарм ӕмӕ дӕргъвӕтин. Ацы бон адӕм кувынц ӕмӕ курынц ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ сӕхиуӕттӕн дӕр хорздзинӕдтӕ. Уырнӕг адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Мады Майрӕмы кӕрдӕн у иннӕ бӕрӕгбӕтты ӕмрӕнхъ ӕппӕты кадджындӕртӕй иу. Йӕ ном Уӕрӕсейы хӕссынц бирӕ моладзандонтӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Мады Майрӕмы номыл аргъуан ис Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Нӕ сывӕллӕтты фӕдзӕхсӕм Стыр Хуыцауыл, Мады Майрӕмӕй курӕм нӕ сывӕллӕттӕн амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды фӕндагыл уырнындзинад ӕмӕ Хуыцауыл куыд ӕууӕндой ӕмӕ Стыр Хуыцаумӕ куыд кувой ӕмӕ рӕствӕндаг куыд кӕной, ӕндӕр ма мады зӕрдӕ цы зӕгъы сывӕллонӕн.